Ok, dí bhicáide agus fáilte arás chuig an seachtain gear seo. Tásúla go gur bhain sibh soltach súpas an deir seach na fada a bhí agah leis an lún agus an máirt séir comát leis an deir seachna ach arás chuig an obair fáir. So an rang a bhí ag iad a imar go bliana hen go trí ní le ceacht amháin le déanamh a goibh an seachtain seo agus sin an ceacht seo inniu. Agus an rang a bhí a gomsa sin an céad ceacht as gá ceacht. Atá le déanamh a goibh an seachtain seo. So just bí cínse an rang a bhíle a dtímar go bhfuil an ceacht seo déanta goibh agus an sin leis an rang eile ná déanana go dearmid for sibh ina séir cúpla seachtaina hin. So bhí níos lú rang a déanamh goibh so tá seo just ag éirí cothraman is. Ok, le sin ráite tá an ceacht seo an éasca tá ag leanún de rá ón measúna leanúnach mar thosaigh mar text agus just leis an ceacht seo agus leis an ceacht ar an ine be muid sé críochnú an text sin onas go mbeadh sé deanta gcuine umlam ach níl sé seo mar chuid an measúna leanúnach tá sin an seachtain scogan. So rach muid tríd na an dá písa sin agus be muid ná na ceisna á ragart. So na ceistena tá ceann amháin as Gearmánis, tá gá ceann as Gaeilge agus an sin tá roinnig an focail ceart. So an céad ceist chun cuidiúlinn ó alta cethir is bheagam hat ime angst na tá seo le ragart as Gearmánis. So céim fá bhfuil agla ar ime. So caithí tú rud ag an a thuirtum as Gearmánis chun do sciil na Gearmáise a thuirtum leis an ólas ón text. An sin cad a dúirt frá Bl4, so an sin dearn si rud ag an de ime agus céir é sin as Gaeilge agus freigar an ceist seo an Gaeilge arís céhí Erica, so just chuir síos beag scopi like ní le pointer sin so níos sé rodíirithe faoi Erica céhí. Then cad a cílíonn an focail Deutsch Folens, so tá sé snipe sé caite sa text ach tá sibh sé just an bhfuil sé an bríthir tosú, bhfuil sé an bríthir hepair, bhfuil sé an bríthir a cílíonn den an bliana arís, nó an bhfuil sé an bríthir tit mar tá ag titim. Agus den an rud céine sitzen bleiben cad is brí leis agus gaiitú an ceann ceart aroundú breúir submitin ar tá sé bhré. So sin ráite rach muid isteach chuig an text agus an sin chuide cethir. So neulich bin ich bei einer Mathearbeit durchgefallen. So neulich sin le déanaí. So le déanaí na durchfallen sin aim se caite igen mé scrúdú mata. Mathearbeit sa cóheic scoile le arbeit ag an deire leis an ábhar sin scrúdú. So le déanaí rinne mé rud éigen le scrúdú mata. Meine Lehrerin Frau Bucher sagte, dass ich sitzen bleiben würde. Now, seo alta cethir, mar sin, nuair tá muid ag freagart an ceist sin, a cílí atá ag dul le alta cuaig níl sin ag tasal it's díreach le alta cuaig, just bí cormach le sin. Bés gon cé nach bhfuil ag feiceann tar na físe an seo as na freagarí sin. So dúirt si gur caithí mé sitzen bleiben, geméachharm sitzen bleiben, so cad is bríle sin. Dann hatte ich so viel Angst. Mar sin bhí Alan agla orm. Ich will auf keinen Fall das Jahr wiederholen. Nílam in éoncur, auf keinen Fall in éoncur. Ag géirí nó níor wathlum das Jahr wiederholen an bliana dhéanamh arís. Das wäre undenkbar. Be sin do chreite nó ní féidirm smuoine faoi sin fiú. An sin ich habe anfangen zu weinen. Thosaigh mé ag cuoine. Was sollte ich machen? Cad becordum a dhéanamh. Frau Bucher sagte, ich muss mehr lernen, aber ich wusste nicht. So dúirt Frau Bucher é seo ach níl is agam. Wie ich das machen kann, níl is agam cén cuaig ar féidirm é sin dhéanamh. Da kam Erika. An sin tháinig Erika, meine allerbeste Freundin. Níl mé rá sin sna ceisna. Zu mir tháinig si cúm und fragte, was mit mir los sei. Cad atá cear lom. Ok, so sin an dá písa deanta. Anna scopi anna éasca inniu. Agus an sin is seach libh leis na ceisna hain go cuaig breúir submit. Tuki sé suas mar náid as cuaigéig tus go bhfuil arm dul isteach chun na ceisna sin a ceartú nar táradí a scríomh nó a chlóbhúil a goibh. So ná bhí bor faoi sin bein si bhná na tuirthaí sin á nar tá
mit éis siad a cearta. So go éirí libh, viel Spaß und bis morgen.